بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. فاللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Веза а, сийлахь а волчу Дала Шен сийлахь долу Къуръан чохь билгалдоккху, أستعيذ بالله: لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. Бакъ ву Дела шен дашехь. Элча Дала Ша къинхетам бахийтар, маьрша витийла иза, и Ӏаш, вехаш хилла болу мохк, сийлахь хилла йолу Макка, оцуьнца чӀагӀо йо Дала. И чохь Ӏаш хилла йолу, тӀаккха шахьарца чӀагӀо йо Дала. Иштта де, доьзалхо, цу шиннах, дех, доьзалхочух чӀагӀо йо Дала. ووالد وما ولد. Де, доьзалхочуьнца чӀагӀо еш хилча Дала, иза оцу дас, доьзалхочо, и доьзалхо дас Ӏамо везара, оцунна дозаллах, и Ӏамийча дуьнен чохь цунна хин йолу ял, хин болу пайда. И дӀакхелхинчул тӀаьхьа, Деле вирзинчул тӀаьхьа, цо Ӏамийна хилла волу, ийман чохь хилла волу доьзалхочо, цо еш йолу Ӏамал, цо деш долу диканах, цунах хин болу пайда, и берриге а оцу шина дашаца веза а, сийлахь а хилла волчу Дала, тӀаккха оцу де, нена а Дала биллина хилла болу даг чу къинхетам, и къинхетаме дакъа Дала Шен къинхетамах 100 дакъа деш цхьа дакъа ду, дуьнен чу доссийнарг, кхана догӀу долчу къематдийнахь 99 дакъа оцу къинхетамах, тӀаккха Шен халкъана, бусалбачу нахах Дела бийр болуш волу. Хаттаб кӀант Ӏумара, Дела реза хуьлда цунна, цо дуьйцу, элчанца цхьаьна, Дала Ша къинхетам бахийтар, маьрша витийла иза, гӀазотехь дара шаьш, и гӀазот дӀадирзинчул тӀаьхьа карабаьхкина гӀарбаш бара, лайш бара. ТӀаккха оцу карабаьхкинчу гӀарбашаха цхьа зуда яра, са дагийна, са бӀарзаделла, цхьа хӀума лоьхуш. Оцу карабаьхкина хилла болу, йисаре баьхкина хилла болчу нахана юкъахь. Иштта едда хьада лелаш, шен берана тӀе нисъелира, и шен бер карийча, и мара а доьллина, юха дан кхийра цо аьлла. ТӀаккха элчано элира шайга, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: أتدرون هذه المرأة طارحة ولدها في النار؟ Оцу нанас оццул лоьхуш гина царна массарна а, цунна гатдеш долу са гина царна, тӀаккха и шен кара ма-кхаьччинехь цунна бина хилла болу къинхетам, и дуздарал хьалха кхин хӀума ца дина цо. Оцу нанас и шен доьзалхо жоьжахате цӀерга кхуссур вара аьлла хетий шуна? قلنا لا والله وهي تقدر على أن لا تطرحه. ТӀаккха цуьнан ницкъ кхочуш хилчий кхуссур бан яц, и доьзалхо кхуссур вацара цо цӀерга, элира шаьш. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الله أرحم بعباده من هذه بولدها. Веза сийлахь волу Дела Ша кхоьллинчу халкъах къинхетаме ву Иза, оцу нанаса оцу шен доьзалхочух бинчул а сов аьлла. Ненан дог а, цуьнгахь болу къинхетам а, оцу Дала Шен къинхетамах делла хилла долу дакъанах цхьа дакъа бен дац оцу дегахь, ненехь. ТӀаккха оцу нанас оцу шен доьзалхочух бина болу къинхетам цхьа дакъа ду, ткъа Дела оццул а совнах къинхетаме ву Ша кхоьллина долчу халкъах, боху Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Ткъа оцу къинхетамах Дала шен сийлахь долу Къуръан чу боху, أستعيذ بالله: «وألقيت عليك محبة مني». Ша шен къинхетамах дакъа шена хьо везар ду аьлла-кх цо, пайхамаре, Деле салам-маршалла хуьлда цунна, тӀаккха къинхетаме дакъа, и деций, ненаций ду, и къинхетаме дакъа хиларх, доьзалхо дуьнен чу валарх, и вузварх, и кхиаварх, тӀаккха оцунах кхачо хуьлуш яц и доьзалхо Ӏамош ца хилча. И Ӏамош хилча, динехь нийса Ӏамор ду цунна тӀехь деана. ТӀаккха къинхетаме дакъа элчангахь хилла ду, Деле салам-маршалла хуьлда цунна, кегийчу берах къинхетаме дакъа дара цуьнгахь аьлла дуьйцучу хенахь Дала до. Элча, Деле салам-маршалла хуьлда цунна, и вара хутӀбанца тхуна хьехам беш, аьлла Дала до элчанах, Деле салам-маршалла хуьлда цунна. إذ جاء الحسن والحسين عليهما السلام قميصان أحمران يمشيان ويعثران، فنزل رسول الله صلى الله عليه وسلم من المنبر فحملهما ووضعهما بين يديه. Минбар тӀе хьала а ваьлла, хьехам беш хилла элча, Деле салам-маршалла хуьлда цунна, цхьана дийнахь, и цо хьехам беш и волчу хенахь, Хьасан, Хьусайн, цуьнан йоӀ ши кӀант, ПетӀамата ши кӀант, ши доьзалхо, Дела реза хуьлда царна массаршна а, и шиъ жима волу хан ю и цо юьйцург, цӀен кучамаш тӀехь йолуш, хьавогӀуш вара и шиъ маьждиг чу. Охьакхеташ, тасалуш иштта. Шен хьехам беш, хутӀба доьшуш, хьехам беш волчу хенахь элча кхин тоха са а ца хилла, минбар тӀера охьа а воьссина, и шиъ хьа а эцна. Вала а вина, шена минбар хьалха охьавиллира цо, шена хьалха. ثم قال: صدق الله, бакъ луьй Дела, أستعيذ بالله, إنما أموالكم وأولادكم فتنة. Бакъ ву Дела шен дашехь бакъалла а, шу даьхни а, шу доьзалш а, иза зер ду боху. نظرت إلى هذين الصبيين يمشيان ويعثران فلم أصبر حتى قطعت حديثي ورفعتهما. ХӀара шиъ вогӀуш, хӀара ши бер хьадогӀуш гира шена, тийса а луш, охьакхеташ. Кхин тоха са а ца хилла, ша деш долу къамел хада а дина, хӀара шиъ хьа а эцна, охьавиллира ша шена хьалха аьлла-кх цо. ТӀаккха оцу хьадисаца, элчанна оццохь цо хӀоттийна долу суртаца билгал долуш дерг, элча, Деле салам-маршалла хуьлда цунна, тӀаккха кегий бераш чӀогӀа дукха дезаш хилла цунна, царах болу къинхетам сов тӀех хилла цунна. ТӀаккха цо беш болу къинхетам муха хилла хьуна аьлча, ламаз ша дӀа а дихкина хьалхаваьлча, шен асхьабаш тӀехӀоьттина, уьш а болу жамаӀат шаьш ламаз дӀахӀоттийча, оцу ламазе еана зуда хилча, оцу асхьабашах шен бер а далош: إني لأقوم في الصلاة أريد أن أطول فيها فأسمع بكاء الصبي فأتجوز في صلاتي كراهية أن أشق على أمه. Ша ламазе дӀахӀуттучу делахь, дех ламаз дийр ду ша, олий дог-ойла а йолуш и ламаз доьхку ша, тӀаккха дех ламаз дийр ду бохург ду, элчан, Деле салам-маршалла хуьлда цунна, шена Дала дина долуш диканах, шен дуьненах долуш долу самукъа дагардечахь, оцу кхаа хӀумангах цхьа хӀума хӀун ду аьлла цо, ша деш долу ламаз, ша ламаз дихкичи, оцу тӀехь дукха самукъа долий иза ламазах. Дуьнен чохь шен долуш долу самукъанах уггар доккха самукъа ша ламазе хӀоьттина, ша Далла дуьхьал хӀоьттина, ша ламаз дечу хенахь ду аьлла. Иштта сатосий, хьогий оцу ламазана, и дех дийр ду-кх ша аьлла, дӀадоьхку ша и ламаз. Ша ламаз дан волавелча, ша Къуръан деша волавелча, тӀехьа бер доьлхуш хеза шена. И бер доьлхуш хезчи, ламаз дацдо ша, Къуръан аяташ кӀезиг доьшу ша. Оцу ненан шен берана тоха са ца хилахь олий. Оцу берах къинхетам бу цо беш, шен нанна доьлхуш долу. Оцу ламазехь йолу оцу беран нанах беш къинхетам бу элчано, Деле салам-маршалла хуьлда цунна, оцунна дацдо ша ламаз аьлла элчано, Деле салам-маршалла хуьлда цунна. Цунна и бер дуьнен чу далале, дуьнен чу даьллачул тӀаьхьа, эцу хенахь дуьйна и бер Ӏамадар. «علموا أولادكم وأدبوهم», аьлла Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шайн доьзал Ӏамабе аьлла, шайн доьзал Ӏамабе, царна гӀиллакх Ӏамаде аьлла. Царна гӀиллакх Ӏамаде аьлла. Веза а, сийлахь волчу Дала боху, أستعيذ بالله: «يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا». Къуръано хьан бохуш дерг, Дала хьан бохуш ду, оцу Дала хьан бохуш дерг цо де боху, и дар тӀехь халкъана а ду, оцу Дала кхоьллина долу. ХӀай, ийман охӀла, шоьга кхойкху ша, шайн догӀмаш, шайн цӀийнан охӀла жоьжахате гӀон долчу бахьанах ларде боху веза а, сийлахь волчу Дала. Ткъа жоьжахате гӀон долу бахьанаш лардеш хилча хьайн дегӀ, хьайн доьзал, и бахьанаш довза деза хьуна, и бахьанаш хьуна девзаш хилчи, и довза дезаш долу бахьанаш, и хьуна хаа дезаш хилчи, Ӏамо деза. Ӏамо дезаш дерг а хьайн дин ду. Хьайн дин хьуна девзаш ца хилчи, хьуна ялсамане хьо вуьгун долу бахьанаш девзар дац, жоьжахате вуьгун долу бахьанаш девзар дац. Цунна дена а, нанна а шайн догӀмаш оцу жоьжахате гӀон долу бахьанашах лардарх терра шайн доьзал, доьзалийн доьзал кхидӀа а. Иштта уьш жоьжахате гӀон долу бахьанах ларбар ду. Уьш ялсамане гӀон долчу бахьанаш тӀе тӀенисбар ду, оцу некъа уьш бахар ду. ХӀунда аьлча хӀокху дуьнен чохь уггар боккха бахам хӀун бу? Уггар а сийлахь бахам хӀун бу? Уггар беза бахам хӀун бу? Доьзалхо ву. Ахьа ийман чу нисвича. Ахьа ийман чу нисвоккху, ахьа ийман чу нисвичи, цо мел деш долу дика хьан тептар тӀе долуш ду. Хьо дийна волчу хенахь ду, хьо дӀакхелхинчул тӀаьхьа ду. Цо цул тӀаьхьа доьзалийн, доьзалийн, доьзалийн доьзал эхаре кхаччалц, ахьа хӀокху хьайн доьзалхо ийман чу нисвар бахьана долуш, цо шен доьзалхо, цо шен доьзалхо дӀалуш и дин, дин лардо цара. Дала ларде аьлла тӀедиллина долу. Оцу и дин лардарца и дин лела а до цара. И дин леладарца Ӏибадат хуьлу. И Ӏибадатана яьлла дикачу хӀуманна тӀехь уьш нисбарна, дикачу хӀуманна царна Ӏамадарна, дика хӀума цаьрга леладайтарна, и дика хӀума хьадаьллачунна яьлла, массара а оцара хьоьгуш долу къа, цара мел еш йолу Ӏамал-Ӏибадат, царна мел йолчунна яьлла, оцу дуьххьара дӀаволавеллачу дена ю, церан йолах оьшам боцуш. Иштта вониг Ӏамадахь вониг ду. Цунна хӀара бусалба динехь и доьзал, и доьзал Ӏамабар. Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, боху: «لأن يؤدب الرجل ولده خير من أن يتصدق بصاع». Къонахчо шен доьзалхочунна гӀиллакх Ӏамадар, цхьа гӀиллакхехь долу хӀума Ӏамадар, цо цхьа сахь сагӀина даларал а Далла гергахь деза ду боху. Кхечу тӀехь боху Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «أفضل كسب الرجل ولده». Къонахчо лохуш хила долчу бахамах уггар а безниг муьлхарг бу аьлча, шен доьзалхо ийман чохь Ӏамавар ду аьлла. Шен доьзалхо ийман чохь. ХӀинца дуьненан рицкъ муха лоху? Оцу бера мацделчий, хьагделчий хаьа дена-нанна, шелделчий, дохделчий хаьа дена-нанна. ХӀун цунна хӀума лазаелчий хаьа, бус ца хилалц наб ца еш, тӀехӀуттий доьлхуш. Цунна оьшуш долчу хӀуманна даддой дӀахьадош, оьшуш дерг тӀедахьаш. Масане ду дуьненан. Оццул дуьненан хӀума цунна лардеш, гондахьа баьлла цхьа бохир бу хьуна цунах. Ден вежарий, ненан вежарий, кхидӀа берш, ша берш, жима воккхалахь тунцахой, тӀаккха кхидӀа мел хуьлуш. И больнице ша ерг ларъеш хуьлу, и цхьаъ ларвеш. Цуьнан дуьненан хӀума галдалан кхоьруш. Ткъа эхартан хӀума цунна галдалан кхоьруш, оццул гӀо орца, мохь орца долий цунна тӀаккха? И эхартахь долу хӀума цунна галдалан кхоьруш. И цунна нисдала лууш. И Дела реза волчу Ӏамал тӀе нисван гӀерташ, Дела реза волчу дарже и хьалаваккха гӀерташ, цунна гӀо деш, оццул орца хуьлий арадаьлла, ден агӀор, ненан агӀор, дехой, ненахой ша берш. Эхарта оцу дуьненна хьалха долуш а. Вай хӀора а воьрзина йолу хӀусам ю. ХӀора а ваха везаш, хӀора а шена дуьхьал хӀотта дезаш, хӀорана а шена тӀекхочур долуш, хьенех вели, минех вели, минех вели, олий догӀу шен лере. Цхьана дийнахь нехан лере кхочур ду-кх Хаттаб кӀант Ӏумар велла аьлла. Цхьана дийнахь хьо велла аьлла догӀур ма ду и нехан лере. Хьуна хьайла хьалха леш верг хьенех велла, минех велла бохуш, хьан лере хьакхачарх терра, хьо а велла аьлла нехан лере кхочур ма ду и хьол тӀаьхьа висинчунна. Цунна дуьне дахар вай оцу доьзалхочун хӀума галдаларх кхоьруш, я могушалла, я бахам ца кхоабо вай. Иштта могушалла, бахам ца кхоаш, оцу доьзалхочун эхарт ларден долу хӀума, и дакъаза ца вен волу хӀума, и нахана бале ца вен волу хӀума, цунна вон хӀума ца Ӏамо хӀума, дегӀана ахь дика хӀуманца и дегӀ хьал ца дуьсчи, муьлха пхьегӀи ю башхалла яц, муьлха пхьегӀа ахь шена чу йоьттинчуьнца мах хуьлу-кх цуьнан. Чохь йолчу хӀумане хьаьжжина хаста а йо-кх и пхьегӀа. Чохь хи далахь, хица хастайо, оцу чохь моз далахь, оцу моззана хастайо и пхьегӀа. Оцу чохь къаркъа далахь, къаркъанца а хуьлу-кх цуьнан мах. Оцу чохь гал мел делларг мел хилий, оцу галдаьллачуьнга хьаьжжина мах хуьлу-кх цуьнан. Иштта и бер, доьзалхо, хӀоранна а вайна тӀехь а, тӀаккха Ӏуналлехь ду аьлла Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Дала шайн доьзална а, шайн цӀийнан охӀлана а шу Ӏуналле хӀиттина ду, кханалера догӀу долчу къематдийнахь ша шоьга делла хилла долу тешаман дӀабелла хилла болу доьзалхочунах и дала дезарг дӀакхачийна аша, дуьненан дахарехь санна, бусалба динна, эхартахь хиндерг. Жоп доьхур ду аьлла-кх вай. Цу веза сийлахь хилла волчу Дала хӀокху хаза хилла долчу бусалба дине шен къинхетамца берриге а бусалба нах хаза берзабойла шен дине. ТӀаккха дӀадуьйцург хезачух пайда эцарш дойла берриге а бусалба нах шен къинхетамца ялсаман бекхам бойла царна массаршна а, къаьсттина нохчийн къоман дакъа Фирдовс ялсамане хилийтойла, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.